ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯥꯏ ꯗꯥꯏꯅꯥ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯦꯌꯦ." "ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ, ꯀꯥꯏ ꯊꯥꯖꯅꯤꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯐꯣꯟꯒꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ." "ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯥꯝꯅꯤ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ?" "ꯂꯩꯌꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯆꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯒꯦ? ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ." "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ." "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ." "ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ." "ꯑꯩꯃ, ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯕꯣ?" "ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯍꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯄꯤꯍꯧꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ." "ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ. ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ?" "ꯀꯥꯔꯠꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ?" "ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯀꯩ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ?" "ꯀꯩꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤ." "ꯏꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯤꯖꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤ. ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯁꯤꯔꯥ?" "ꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ "ꯗꯥꯏꯅꯥ, ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ. ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯊꯛꯎꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ." "ꯏꯃꯥ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ." "ꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯦ, ꯀꯥꯎꯔꯕ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯏꯃꯥ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯍꯣ, ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ." "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ. ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯀꯣ, ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯃꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯗꯥꯏꯅꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯖꯣꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯖꯤ ꯒꯣꯌꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯃꯑꯣꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯊꯣꯛ ꯇꯝꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. "ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯑꯥꯗ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ." "ꯍꯜꯂꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣꯗ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ. ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯣ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯣ?" "ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." "ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯒ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯗꯅ. ꯄꯨꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯍꯧꯗꯧꯔꯤꯅꯤ." "ꯄꯨꯗꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯖꯩꯌꯦ." "ꯄꯨꯍꯧ, ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯍꯧ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯅꯥꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯩ ꯁꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯠꯍꯧꯏ. ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯪꯗꯦꯗ. ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅೋ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯥꯏꯅꯥ." "ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯈꯪꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ." "ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯉꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯨꯄꯜꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯪꯒꯅꯤ?" "ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯗꯥꯏꯅꯥ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯞꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ." ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ꯫
ꯂꯟꯆꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯁꯤꯠꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ." "ꯑꯣ." ꯀꯣꯔꯧꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯂꯟꯆꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕꯅꯗꯤ ꯐꯩꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯧꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ." ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨꯗ ꯂꯟꯆꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯚꯥꯏ, ꯃꯁꯛꯅ ꯈꯔ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ." "ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ." "ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨꯕ." ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯟꯆꯥꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯁꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯃꯤꯔꯔꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯔꯩꯕꯤꯗ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯋꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯂꯟꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯣꯛꯂꯛ! ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛ!" ꯁꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛ! ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯕ ꯃꯥ." "ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯕꯨꯡ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛ!" ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯇꯦ." "ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ?" "ꯈꯪꯗꯦ." ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯃꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯐꯅ ꯐꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ." "ꯍꯩ ꯃꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯆꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯆꯩꯅ ꯁꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯋꯥꯇꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯩ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ." ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯞꯀꯅꯨ. ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯂꯤꯆꯠꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ." ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯂꯟꯆꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯉꯤ, ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯟꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗꯒꯤ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯥꯃꯁꯣꯡ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯕꯗ ꯄꯨꯡ 10 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯥꯒ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯃꯦꯠ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯆꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥ?" ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯆꯥ. ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯕ."
Hey, nang titalin ay di. Kaya na isa. Nupi ka wati, mayam lipani. Atuta nang ti, amakagta piyo hayroy ni. Ani yahong piyo hayrakan. Atu titali ba? As, luway di. Lansyagi mamangda, nangay upaza na yun niya. Ni di karakter pajabani na, nupi sumasak pajaba pure to. Nang tikri tawre. Oy, hay man roja. Nang kangang na bukanta, welcome to kusukawre na iti. Bye, welcome home. Thoibi ikay ba na mamay do thampam sukhangde. Lansyagi maning oirap tap na changlai. Lansya thoibi da haifet laisindu na tap na hayre. Kidawraga, ikay rabo. Yang pawi mana ba ni? Pangang ba ni? Nga, pangang ba ni ni sana de, kem da khalan. Ani do na murum sona ba do ubada, koraw na maglak na ray. Yari kidawraga ba, romance hore no intawro, chaklami, sa jamu. Nangay kidrewe ba nang si? Achan ki mamaso, chakomdagi thoglak do na, thoibi bu haraw kaukshin bire. Katayra, chanu piti. Lansya thoibi ki makhut pai do na, achan ki mama ki mana, jangsin do na, makhong shok do na khairam. Ma. Yare, kriki, atum tau bro. Khoi di kai sulaite ko. Chanu pi, nang waram kani. Ay na ko, chak suloy. Imung da changaga dress change tau se. Hay ma. Thoibi bu imung da pusin bi do na, dress change tau galoy. Icham chamba kongrok fred hongdok khan bayabani. Adubu, nupi chelak pa oy bana. Thoibi bu tangkhulgi red machugi traditional fanek oina sethalli. Maduga chanana phi amasu ilhalli. Achan ki mama na mang tharaga thoibi na tung oirapna tangkhul phanek shetlaga maru lukthana thoklakpadu lansya ki michi na huttana yenglai. Ngaihak aduda chakhumgi phunga mayada mai tiktuna phamliba lansyadi sor honba kaukre. Maitai federal setpada aduki matik phajai haibadi hanadagi khangduna leire. Adubu chinggi phanek setpada asuk ningthijagani phajagani mabu hanjin ngauhangani haibadi nongmata khalludabani. Adubu lansya ngaure hanjin thoibina sumhatkre. Thoibi su ikaibana tokfam khangde. Room madudagi chakhum tamna lakpado yamna sangba natte. Adubu sungyaw yawdabago chatpham su khangde. Masigi sumatakta lansyana mamit kuptaba makhai yenglibaduna amuka hena tokfam khangde. Masamduna rumda yepsanba sanaduna khangi. Mamana chak thiba loire. Lansyaga thoibiga ma thangnana phammi. Korauga achanga ma thangnana phamminai. Nakalda mama su phammi. Chak to chadringai mamana wari tawi. Icha ani akhoi tangkhul kiti chelati luhongba yate. Tuna ngasitagi ko adum nakhoi ani husband and wife oirabani ko. Haima. Adudi imani jani ki punsikitamak prathana tawbigi ko. Ngasina nungsina punsi chupa lainaba. Prabhu Jisuda blessing nisi ko. Mayamda loina mamit ushinduna mamana prathana tawribadu tumina mainon thaduna le. Prathana tawba hek loibaga lansyana thoibigi makhutu chena paisen animak pukning changna mapuda khairamjai. Korodi koina pantharamde chak toklaga imphalda hankre. Lansyaga thoibigadi mafam asida leihawi. Matam khara mafam asida leiraga mafam chaba amada chatse haiduna lansyana sinba loire. Thoibi ngasai makhaidi wakhaldu thoina khanjilude. Numidang oisilakpa chinggi achikpa marakasida yum yamna ningsanglai. Yumda kari thoklamgani khali. Adubu lansyana manakta leibaduda thamoidu inauta nawi. Hayeng kari oigani thoina wasilude. Lansyasu yumda kari oiramgani khali. Adubu konagi thokpa. Leiriba problem ase hana solve tawrage khaladuna thoibibu mathanungda chena konsanjai. Yumda imung ani do mai haure. Mangaljaw khutum singduna khangi. Machana masana yana chatkiba oibana lansyagi imungda taisinduna pendaba pumba phudokloba su upai leite. Lamhenbi machanupi da oina asawbu pumba loina haithai. Thengnaba maphamda warakani haiduna chap yungduna laikre. Numit nini surakle kanana su makhoi anigi khongul liraktaba. Adubu lansya tumina nungaina leithokte. Thoibigi mapagi mihol ahanba chenbada khangkhrabani aduna lemna tokloi.
soidana thenglabasu thengna thirakkani khangi aduna athobada khuldu thadoklaga Jasami phauduna Nagaland chatlage haina lepkhre mafam aduda leiraga oja oinanabagi khangna chanabagi mateng lauduna hangba loikhre thoibidi hoi mai amata haide lanchana sinba khudingmak hoi hoi haiduna loina ye numidang du tumlamdai thoibina lanchagi pangbomda mon khangnaduna anauba punsigidama wari kaya amasane thoibe nang sida lebase hainaribo haine tamolande khangde aigidi mafam ama hekta yade nang nungairammoidrana khanbagi wani aisa suku ngaina leye sidagi henba nungaibabu kaino tamola aina matik chaba mi moiramlabadi ngasi munganina saurise sauramloidobani tamolanna matik chadabagi nati aina lamhenbi oirubagi aigi mungna aiba saubani nangna lamhenbi orisina aigi maramdagi adugidi ai lamhenbi oibada akaiba leite sengabo nangbu kuina wahaluida sidagidi Nagaland yuragadi akoinasu thirakpa khara wangna thogani ada leiraga oja oiraga sel tangani aduga nangsu lairik makha tamthandoini tamolandi aisu lairik pawga lepoida preparation tawba yaba tawradawni any exam gidam revision tawraga thabak lakpa khudimuk tharadawani adudi aina college loidringaida tamolan thabak phangkhibana handaw mali adu phatro adu oiradi nangbu hena nungaina thamba ngamdoini adu oiradi yumnasu sauraroiko akhoi anibu lokhatpirani ko tamola adudadi imungani su sauraroida madamdu phawbadi khangminase ko thoibe ai nangbu kuina wahalloida as aduda mayamna official lanchagi nupido college tamda ngairi yam angangni kaina ka nungnado malingo adugidi araibani aina loina khungani aina matha saribadi amani kaino kai matha saba legi tamola nangna college tamdoise chahi amakha koiradi phaba chahi ahum tamdoisida matha sarini kaigino selyam changni haibairo natraga college setpada imungi thabak tawba sangoi haibairo adugi nateda selgi wadi changba changsan imungi thabak kesu kashu khalunu aina loina tawgani nakutta hamaga pijadoini adudi kaigino hayo thoibi hiplambadu khajik haugatlaga pakhatna lanchada yengduna lei matawaduda lanchadi thoibida yengduna nokmi tawraga wakhal dungaina lei lanchagi matawdada thoibi gyanmen amata tade makhutna lanchagi thabakta set launa tharaga amuk hipthaki kaino so hayo yade lancha thoibibu makhut anina chetna konsenduna tapna haire yumpalabanina nangni yaragadi aigidi anganganna uningi chahi ama phawdi warasu wana ngaiba ngamgani adubu chahi ahum chuba nang college loiba ngaidoise sum khallini matau iman mandana mong hadana nupashina su opana poirakpa sidadi iranglang bi thoibidi tumina laikre thoibina tumina laibaduda lancha makha tai nangamoidro nangna ngamoi hairaga sukaidi college khakta nate tambagi wadi nangna tamningba thak phawba tamhaningi angang lairadi lairik tamba yade haiba laibra tamola haidida yaida mi mayam tamnai kaino adudi kaidawi matha sarino nungsibasu aina ningai tawraga laukhibani nanakta lakhibasu aina kappaga lakhibani angangsu ningai tawraga niyo haibra nangna ningai tawraga laukhiba thamoise ngasidi inakta layu haiba yadre nanakta laikre thoibi thamoi khakta nate pumnamakna phamda pirage ningai kanbi aigi nungshibise ngasidi leijaba pumba piduna themlage nasana yarabo aigi ningai themba haibagi aisu aigi leijaba pumba aigi haiba amata khaktana nangi oijaru thamoi sikhak nate mapoksisu nangi oijaru thamola adudi aigi ngangi mama oiba haigadro hai haite haibado matamdada khangnarase somdadi imung animakto mairik pidagi maichaubi ole saunarabanina ngangloidaba hairoidaba
ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯖꯥꯎꯁꯨ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯁꯨꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯃꯣꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯐꯪꯗꯕ? ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ? ꯐꯩ, ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯆꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯍꯥꯎ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯗꯥꯏꯅꯥ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯪꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯅꯔꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯦꯡꯕ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯖꯔꯛꯏꯀꯣ꯫ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯗꯥꯏꯅꯥ꯫ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯗꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯂꯟꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ, ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ꯫